Hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha Bangladesh ni Montri Bokhorok Sheikh Hasina ni bagwi hasteni Keo prajati ni 600 anaros rohorkha. Ganani ha kotor bai teibo halok kaham khlaina bagwi o chaitokmung hwnwi sakha Montri Okra Doctor Manik Saha. Bharat tei Bangladesh ni bisingo belai kaham halok wngwi tongmani nukjakha. Montri Bokhorok Narendra Modi tei kwcham Montri Okra Biplab Kumar Deb no Bangladesh ni jotoni sai kothok Haribhanga thaichuk rohorkha Bangladesh ni Montri Bokhorok Sheikh Hasina. Bangladesh ni Montri Bokhorok Sheikh Hasina bai teibo halok kaham khlaina bagwi Tripura ni jotoni sai kothok Queen Pineapple rohorkha hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha. Sangrongsalo Athara check post twi o Queen Pineapple Bangladesh o rohorkha. Agriculture ni Director Deepak Bhatia sakha, total 600 Queen Pineapple Montri Bokhorok Sheikh Hasina ni bagwi rohorkha Montri Okra Doctor Manik Saha. পাঠাচ্ছি, বাংলাতেই বলবো তো না? আমরা আজকে পাঠাচ্ছি 600 কিউ পাইনঅ্যাপল, 100টা কার্টনসে, যাদের অ্যাপ্রক্সিমেট ওয়েট হচ্ছে net weight 750 kilogram, gross weight 900 kilogram. প্রত্যেকটা pineapple on an average 1 KG 250 করে, including crown wait, এবং it is the best harvest so far we have tried for our honourable Prime Minister of Bangladesh. আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা, উনি পাঠাচ্ছেন মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনার জন্য। Agriculture Director saklaikha, jotoni sai kaham Queen Pineapple rohorkha hwnwi. Kwnwi ha kotorni bisingo kaham halok tei Tripura bai Bangladesh ni bayap teibo kwrak khlaina bagwi Montri Okra Doctor Manik Saha Montri Bokhorok Sheikh Hasina no o Queen Pineapple rohorkha hwnwi sakha Agriculture Director. Q variety খুব সুস্বাদু ভ্যারাইটি, কুইনের মতোই স্বাদের এবং বড় সাইজের, এবং ইতিমধ্যেই বিভিন্ন জায়গায় সেটাকে এক্সপোর্ট করা হয়েছে। দুবাইতে গেছে, কাতারে গেছে, বাংলাদেশেও আগে কখনো 18-তে গেছে, eight two nine কনসাইনমেন্টস। আর লোকালি ডিমান্ড তো প্রচুর, আগের চাইতে ওর দাম প্রচুর বেড়েছে। গত 4 বছরে যে স্টেট গভর্নমেন্টের যে একটা এফোর্ট ছিল প্রমোট করার, তার ফলশ্রুতিতে তার যে রেট বা procurement rate, farmer যে রেটটা পায়, অনেক গুণ বেড়েছে। এই ধরনের ইভেন্টের মাধ্যমে আমরা আশা করব যে, মানে, farmers share in consumers rupee আমরা যা বলি, বা producers shares in consumers rupee বৃদ্ধি পাবে। কারণ মাননীয় প্রধানমন্ত্রী বাংলাদেশের কাছে পাঠানোর পরে এটা আর একটা এক্সট্রা ওয়েটেজ পাবে, এক্সট্রা পপুলারিটি পাবে, এবং সেটাতে ত্রিপুরার ফার্মাররা খুশি হবে আগামী দিনে। এবং এই আশা করি এবং ভালো রিলেশনশিপ দুটো দেশের মধ্যে আমরা যেটা মেনটেন করে আসছি দীর্ঘদিন ধরে, সেটা আরও স্ট্রেংথেন হবে, বৃদ্ধি পাবে। এই আশা করি আমরা এই ইভেন্টগুলো কন্টিনিউ করে আসছি এবং এটা গত 4 বছরের হর্টিকালচার প্রডিউস দিয়ে এই ধরনের অ্যাক্টিভিটি আমরা সেকেন্ড টাইম করছি। Queen Pineapple jotoni sai kothok hwnwi sakha. Dubai tei Kuwait no lobwi kwbangma thaio no o pineapple rohorjagwi tongo. Bharat tei Bangladesh ni halok belai no kwrak. Tripura bai Bangladesh ni halok wngkha hamjakma tei boromni halok. Bureau Report, Kokkhorang.